Uuringutega on kindlaks tehtud, et noored on see sihtgrupp, kes on alkoholireklaamist kõige enam mõjutatud. Seega on kõige lihtsam viis vähendada alkoholiprobleemi kogu Euroopa Liidus. Alkoholireklaami täielik keelustamine kogu Euroopa Liidus. On täiesti loomulik, et alkoholitootjad on huvitatud sellest, et alkoholi võimalikult palju müüa. Samas ütlevad mitmed uuringud, et kui alkoholireklaam on vaadatud noorte poolt, siis mõne aja möödudes need noored, kes on alkoholireklaami näinud, lähevad ja ostavad selle alkoholi ja tarbivad seda. Ja on väga oluline probleem Euroopa Liidus üldiselt, et noorte hulgas on alkoholi tarbimine väga palju tõusnud. See on väga suur probleem kogu Euroopa Liidus.